Isai bung 40, chang 31. Pathian thu ngaithai tiu. Himaleh Lalpa ngâkte chu a hatnau sukthak piak ah um in, mupi gual in a tha un leng sâng intiu in, tai intiu in, himaleh chawl pua'n au, lam zawt zawt maleu le basam diak pua'n au. Pathian in a thu thiangtho i simdawteu i chan chiat u dingin a thak in ei maljawl piak ta hen la. Thupantu kipat in leh mipi pauchapte haw, kochuam mipite'n le pauchapna in panpina, tu zingkâl thugenna ding ah keima â ding bik in le lei dot piak ua kipak um a, ngansia ta hitin un. Tu zingkâl ah i thupi ding uh hi, Thagau mite chu mu gual in a leng sâng ding uh ahi, ti in sim i ti. Isai bung 40 chang 31na hi a ban ban in point point a hin sermon thei hi hile le. Himaleh Lalpa ngâkte chu a hatnau sukthak piak ah um in, zia chu le gen thei hi. Zia chu chawpkân in, mu gual in a tha un leng sâng intiu in, ti hi tu zingkâl i thupi diu ahi. Khristiante hi i nisin hinkhua ah thagau ah i lensân theina ding uh chun hatna a poimaw a. Ephesa bung 6 chang 10 in a gen gual ah, Lalpa leh a hatna thilhitheina chun hat tak in um un a ti gual ah, Lalpa ah hat tak ah um a ngai a. I hatnau, the source of strength i ti diam, hatna hung kipatna chu Jesu i Lalpau ahi. I Lalpau kipat ah kha hatna um ahi. Hichun Pathian tawh kipawl zing, thagau ah um zing a poimaw a. I hatna ding ah chun Lalpa i um zing lo ahileh chu kihat lo ding, i hat lo leh chu kileng sâng zo lo ding ahi. Khai le, 1991 nung lam ah piangte chun he talo ding la hi ua, ki upatsakna hilo in. Khawsung mi a la chêng masate haw a tam zaw hi Thangjing tâng ah lena accident kha a mun la va chia diu ka gingcha. A chia lote'n le i het chiat uh hi maw, kei le ka va chia ngei a. August tarik 16, 1991 ah khan Indian Airline Boeing 737 Thangjing tâng ah accident thu i he ua. Zia kha khenkhat in a gen uh leh a tak a tak lo chu i he pua. Americate khut nung ahi, siamsa hem chu le hi ding ahi. Americate chun Indiate hi a hangsan khop mai ui. A guarantee kichai nung a le, zia Boeing a kha leng leng zing, leng ngamna lai hiu ti in a gen hi a ti ua. Zia chu thu chuam hileh, Imphal Airport a kha zia lena 737 kha a chuk guat ahileh khenkhat in a gen kit dan uh chun, lena dang khat mi airport neu ahi ziak a Delhi a tawte ding ah chu lei leh van bang thim ing ahi, neucha hi maw Imphal Airport hi. Ahileh lena khat hung len daw gua hem hi ding dan ahi, zia kha 5 minutes mai mai delay ding ah a hun a phat va chuan ding ah khan minute 5 kâl ah khat a la lengdok man ding ti deu dan kha a hung leng theng a, a kihei ahileh, chun a mei lam ah zia Thangjing tâng hi a kihei pet ah chun a zep kha hen, accident ahi tite i vak he ua. Khua a sia, van a nim a, gunel a kai a ti kha ei le zia pet ah khan a kihe maw. Ahileh, zia lena sung ah chuangte kha mi 69 ahi a ti ua. A hekte, air hostesste haw leh passengerte a leng un. Mi 69te kha without any survivor, kuama cha a suakcha umlo in a leng un a thi vek uh ahi chu. Ahileh, dotna khat hung siam ka. Bang ziak ah 1991 August tarik 16 a kha, zia tak lai tak i khawsak ua Thangjing tâng ahi, bang ziak ah Indian Airline Boeing 737 accident ahi diam? Maw, bang dang ziak ahi puai, a len niam ziak ahi ka suapite haw. Suitute'n a gen uh le, lenna hi minimum average ah a niam lam ah feet 31,38,000 kikâl hi a niam lam ah a leng diu a ti chu a sân lam maw, above sea level ah. A sân lam ah maximum average ah chun, feet 33,042 kikâl a leng ding ahi tiu chu. Ahileh khawvel ah tâng sâng pen chu Mount Everest ahi. Maw, Mount Everest khawvel pumpi tâng sâng pen chu feet 29,035 a sâng ahi. Ahileh zia pulpit chung hi Mount Everest hitaleh khawvel pumpi tâng sâng pen hitaleh, zia hi 29,035 feet sâng ahi chu. Ahileh lena a niam pen a len ding leh le 31,000 ti tak vel a len ngai chu. 42 lam chu i lam hung hi di ta chu. Ahileh chu 31,000 vel ah sâng ah a len nâk nâk leh chu khawvel ah chu tâng a bawkhâk ding umlo, accident na ding thu umlo ahi tina ahi. Kei le Indigo ka chuan masak pen ah chun airport a pat a len daw ahileh, sûm a len khêl nai pua. Khatvei hi a speed a hung lâk ti di hem, gari tawl zosia'n he ding i va tâng to phat leh number 1 ah i tawl lo leh chu tai zo lo hi mai. Gear then ngai, number 1 ah tai ngai chu. Zia gual deu dan chu ahi diam ka ti, kei i hetlo ziak le hi mai thei intin. Khatvei a speed a lâk ti di hem, a gear a then di ti di hem, ti leng to lai kha, ti hung tha chu i chingsam tho ing sa mi dip châk ing hi. Ahi vang a, sûm a hung len khêl chu a nop zia zia chu, vâk sing sing mai. Sûm chung ah a len sungsia kha chu a git a ngai a ngai mai. Kitat bung bung mai maw. Hui le hat, ahi chu hui a hat ziak le hintin, khua le kimu lo ahi chu. Thangjing tâng a len a accident thu i vak gen a, bang ziak ah accident hem i ti leh a len niam ziak ahi ti i gen zo ta maw. Tuni hin gingtute bang ziak ah accident sek hi vem maw? Khristiante hi bang ziak ah accident sek hi vem? Reverend Pu Liankhawpau la phuak i heu a. I lawngteu a gik talua, tuifawn a sâng ngal a, i gitlo, i puak gikteu, puak gik zosia paitha zang in kai guai tiu, a ti ahi chu. La Pu Liankhawpau in. Zia kha thagau pau ahi maw. Tuni hin bang ziak ah sûmkhe lam ah leng sâng zo lo, i gitlo, i puak gik ziak, i sual ziak, i gitlo ziak maw. Sûmkhe lam ah i len sân theina ding ah chun hat le a ngai a, i chungzan a ngai hi. I pu sawlchâk Paul in chu ka taksa ka sawi vak vak a, ka thunun tei tei sek ahi ti chu. Nungâk leh tangval khat hi a kilungsiat a hem, tangvalpa hin numeinu âng hi hung khoi gu ta hen a ti chu. Numeinu in, E, la zakcha lo, lei lungsiat tak tak leh ka nu leh pa kiang gen in, kei le nial pua'ng ka. Bangtidan a zia gual chu lei sual guat hem a ti. Ahileh, zia upa pu'n a gen dan ah chun, zia nu chu dan thiang ah pawsal a nei tiang in, zia tangval a la lungsiatpa, a la khoi guapa khan, khatvei, a kithâk ni ah chun le, a va kilâk ngam ta puai, a mu ngam ta puai ti chu la. Ahileh tangvalpa khan a len a tawl kha leng hek niam, a tho niam hi di dan ahi. Ahinla a lawmnu nungâknu kha chu a la hek sâng, a la leng sâng ma ma chu hi ding hi, a accident lo hi. Mi khat in a gen kit khat chu hitin a gen a, Pathian thugentu khat, evangelist khat a ti. Khaw khat ah hi Pathian thugen a chia sekna hin, in a tun sekna khat um intin, zia in chu a in neipa kha a thi ta. A thi nung ah chun leh a va tung nalai ahile, chun, a hung kisukha tau chu. Ahileh zia pa chu thugen a vâk, thugen a bial fang ahi chu. Nitâk biakin kikhopna a thugen vang, ka thugen vang a nik kei puai a ti tiu chu la. Bangti nik di? Meithainu in baw kha accident ta chu a nikna ngaina umlo tai maw. Thugentu khat ma ma, mi mai mai le hilo ahi. Lingbuk nuai dai leng hen a ti ua. Numei khat nungak hem nupi hem vang ka he puai, a bang khawk hawl a chu ama chu le zia lingbuk nuai chu va vak lut kha hem. Zia dai lengpa chu a va si kha a sual tau chu. Bang ziak a zia chu ka gen hem? Pathian nasêm lai ahi vang a, Pathian thugen a kalsuan ahi vang u chun, a leng niam talo ua, lingbuk po baw kha. Thuthunglui Bible ahi kei hero chu Joseph ahi. Joseph chanchin hi ka sim cheng leh ka mitthi pawt lo kha pua, ka lungsiat ma ma mai a. A lungsiat umna lam kha thu chuam hileh, Potiphar zi a thep dan kha i he ua maw. Ahileh a chanchin i hetsa hi, detail in gen pua'ng ka. Aigupta, Egypt gam a Potiphar in hi sâng tak hi mai thei ahi. Himaleh le i pu Joseph kha suak ahi vang in, a lena tawl kha a hek sâng khop mai a. Potiphar in a baw kha lo ahi chu. Potiphar zi mêlhoi ma ma kha baw kha lo, accident lo ahi chu. Tuni zingkal ah i thupiu hi i context tawh le kituak tho e. A kituakna ding chu point khat in vak gen leng hetthiam mai inla. Taksa leh thagau ah gâl nei i hi ua. I gâlte'n ei zaw lona ding le, ei del phâk lona ding le, ei mat phâk lona ding ah chun sâng tak ah len ngai hi. Meiteite'n ei zaw lona ding ah chun thagau ah len sân a ngai hi ka suapite haw. Maw, i len sân lo ua le, Meiteite'n bai tak ah, i heu chuleh i mi i sateu, i chipiteu numei bangzat hem a rep uh i heu a maw. Zia haw ziak ah khan le Pathian a hetlo chu number one hileh, zia haw ziak ah kha chu a leng sâng zo lo him him diu ahi. Leng sâng zo lo chun a gâlte a del phalo ding ahi. Lena khu, a lena khu, airport ah a chuk thâk di phat khu leh a tha khu en le chun, ti hi, pilotte khun, ti hung tha intin, hui khu doi gual la talo, niam tiat tiat mai ing ei chu. Lena khu a len sânna khu a tha khu hui a la koi chu. Gingtute hi thagau ah, Khrista ah thahatna i lâk ua i len sân diu ahi. Lalpa mêl chu hawl inlang, a hatna chu hawl zel in. Maw, Lalpa hatna, Bible châng khat, Sam number 25 châng 1, Vaiphei pau hi ka et ei leh, hoi zo ka sa pua, English in hitin a gen a, To you, O Lord, I lift up my soul, a ti. Nangma Lalpa, ka thagau dom sâng ing ka, maw, ka thagau a leng sâng ing ka, leng sâng ing ka tina ahi chu. Nangma ka thagau leng sâng ing ka. Mu hi bang ziak ah a unique-na, a chuam viauna, a danglam bikna hi bang hem ti leh, khenkhat in a gen u le, mute hi, a len phat tak u leh a gâlte vacha dang in a del phat tak u leh, tha ding ah a del phat tak u leh ama hi chunglam ah kikhaw to ing thei hi tu chu la. Nisa vâk lam hi a kikhaw to phat u leh, nisa hin a sa lua leh, vacha dangte khan nisa mêl vâk kha, nisa vâk kha en theilo a, khua mu lo a, mu kha mu phâk ngai talo, del phâk ngailo a, mu hi kisêl mang ing ei ti chu la. Ziak ah chun jawlnei Isai in, Lalpa ngâkte chu a hatnau sukthak piak a um in, mupi gual in a tha un leng sâng in au. Lalpa'n a thu ei maljawl piak hen la. Lalpa la ngâk a, Lalpa leh a hatna, a thilhitheina hat tak ah i um u ahi chun, hat tak ah, sâng tak ah Lalpa mêl vâk lam ah i kisêl ah i len to leh, gâlte'n, Setan gâl in, Meitei gâl in, sual gâl in ei del phalo ding hi. Pathian in a thu ei maljawl piak ta inla. Tuni hin thagau ah la leng sâng na em? Maw, thagau ah ka leng sâng na em? Nang â dingin le, kei â dingin le, pastorte haw, upate haw, evangelistte haw zosia â dingin le a poimaw talua hi. Bang ziak ah Indian Airline 737 Boeing chu accident, zia i tâng Wikipedia in a gen dan ah chun feet 6918 bep a sâng dan ahi chu Thangjing tâng. Hilele, lena accident na pen kha a sânna lai tak le hilona lai ahi chu. Maw, neukhat niam deu ahi chu. Ahileh feet 31000 lam ah sâng ah lena leng ding lai ama, zia lena hekpa kha feet 6000 leh ti vel a len chu accident di mawng a chu la. I pu leng David ahileh chu aw, Joseph tawh kibang lo in, Pathian sathau nu leng khat ahi vang in, a in chung ah chun a khawdat vel lai in, Uria zi a va mu ta maw. Ahileh, zia phat khan, a insawng chung ah kipat kha ti a leng suk a, Uria in va baw kha lai zang ahi chu la. Bathsheba a va baw kha ta accident e, ka unaute haw. Sam number 51 kha la sim tau. David sual ziak ah, David a accident ziak ah a kisikna. Sapau chun, Restore unto me the joy of thy salvation. Ka hukdam limna, hukdamna ka chan lim ah ka kipâkna kha ei pe kit ta'n, ei siam pha kit ta'n. Maw, ka gu ka châng bawng tate haw hi, accident ziak ah ka gu ka châng bawng tate haw hi, Lalpa nang thagau lam ah mechanics Pathian kiang a dot ahi chu. Lalpa, ka accident ziak ah Bathsheba, Uria zi ka baw kha, ka accident tâk ziak ah ka tha hi a bawng gam tai, ka leng sâng zo ta puai a ti ahi chu. Ziak ah chun Lalpa, ka thate hi siam thak kit in, repairing ei bawl in a ti ahi chu. Tuni hin unaute haw, i khawsung hui, i gam sung hui, i Christian gam hui i en a, i volunteerte haw'n leh i het ding unaute haw'n le ka doi ma ma chu, Pathian kichai tiu, thagau a leng sâng hitiu, mêlma'n ei sukha lo ding hi. Meichang bawm chang in ei sukha lo ding ahi. Maw, i len niam phat tak ua le accident theina tam a tam ahi. I neu lai chun lekha leng thei, kite, lekha leng thei i siam a, i vak tai ei leh thingbâkte haw'n ei aw tan piak a kikap sek ahi chu, i nu i ute kiang ah, he u ei siam piak kit in kiti sek ahi chu. Bang ziakin, i lekha leng kha a len niam ziak ah, thingbâk gawbâkte'n kilâng a tel ing sek seng sek ahi, a khau tan ing sek ahi. Tuni hun ah hin thagau lam a leng sâng hitiu. Thagau lam a leng sâng le hin aw, zia khawvel boruak, lungngai sumpi khêl ah maw, Lalpa nang ka hun ko, i pu Liankhawpau na phu. Zia lungngaina sumpi, zia hin i in i lo, i khawsung in le in bangzat hem a kihâltum tai, lungkham kiu ah. I in leh lo kihâltum ziakin leng niam khan lau. Sodom leh Gomorrah khawpi ah chun i pu Lot-ate insung Pathian hopina dong i he ua, a chawm lam in. I pu Lot-a leh a chanu nungâk thiangtho panite kha a leng sâng ua Zoar a tung tau ahi. Ama bo chu Lot-a zi kha Sodom leh Gomorrah khawpi kha a thân ngai ziakin a nung et lo ding ti thupiak kha a nung et kha leh chikhawn a suak ta hi. A len niam ziakin Zoar tâng ah tung zo talo ahi. Tuni hin leng sâng hitiu. Thagau in leng sâng hitiu. Lenna lengte chu i gen zo tai. Sûm zing nuai lak ah chun lenna dang tawh le kibawkhâk thei, tâng le bawkhâk thei, thangzing tâng i he tau chu la. Lenna leng sângte le, len sân him him le chu a nuam a, a speed a hat a hat ahi vang a chu, i et ahileh chu, sumo kha tawi bêk lo ahi chu, a ding a hem kibang ing se ahi chu châng leh, lenna chuangte'n he di lei u maw. Ahi vang a chu a speed a hat a hat mai a ta chu. A git le ngai talo, kitak, a kitat le um talo. Nuam ma ma. Thau le sep, hun le lût tawm, nuam le nuam. Long ah kitawlte chun tui a thuk chan a nuam i tiu chu lang. Gari le a speed a hat chan a nuam ahi chu maw. Gari tawl zosia'n he ding la hi a. A ziak chu lam nuam ahi ta, lampi kha lian ahi ta. Gari dang le um bêk lo. Hi kha speed a kitai thei, hat tak a kitai thei. Zia gual ah chun thagau lam ah le, taksa lam ah le, i len sân leh, lenna lengte le a len sân chan a nuam i tiu chu la. Thagau lam ah le zia gual ma chun leng sâng le hin, zia khawvel buaina, zia khawvel thil, i in i lo kihâltum tate haw, i insung boruakte haw, ziate haw mai mai kha gêl in lungngai um le hin chu, Pathian malak sâng ah, khawsung ah Kângvai, joint worship committee te'n program hung siam u kipak um khop mai a. Zia gual kikhopnate haw hi, gal lai tak ah i bang kikhop puai. Ahiloleh gal lai tak ah i bang pauchap puai. Ahiloleh i in kang bep bep kigel hen lang, ahiloleh i bu neilo bep bep kigel hen lang, i sum leh pai haksat bep bep kigel ta hen lang, a leng sâng lo chu kihi mai ding ahi. Ziak a chun tuni hun a hin i puakgikteu Paithazang hin kai guai tiu. Chun thagau ah i pu Liankhawpau in a gen gual ah, i puakgikte, i hat zaw lona, i lensân zaw lonate haw zosia kha, zia puakgikte haw kha, gitlonate kha Paithazang in hile hin, hi chun kileng sâng zo ding ahi ti hi tu zingkâl hun a hin i gen thei hi'ntin, mihing kam hi ziak ah i doisak ziakin, i gen khial, i gen val le um mai theina, Lalpa'n ei ngaidam intin, i gen kha um sunte haw Lalpa'n i chan chiat ua thagau ah i lensân chiat theina ding un a thu ei maljawl piak ta hen la. Pauchapna hung mang ka.